Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañca nīvaraṇe hitvā katvā satiṃ supaṭṭhitaṃ, bhāvayitvāna bojjhaṅge patvā taṃ desakaṃ name. ယော ဗုဒ္ဓော ရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် pañca nīvaraṇe ငါးပါးသောနီဝရဏတို့ကို hitvā ပယ်စွန့်တော်မူ၍၊ satiṃ သတိကို supaṭṭhitaṃ လွန်စွာထင်သည်ကို katvā ပြုတော်မူ၍၊ bojjhaṅge ဘိုလ်ခုနှစ်ပါးတို့ကို bhāvayitvāna ပွားစေတော်မူ၍၊ bodhiṃ အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ် သဗ္ဗညုတဉာဏ်သို့ patto ရောက်တော်မူပြီး၊ patvā ရောက်တော်မူပြီး၍၊ taṃ desakaṃ ထိုနီဝရဏငါးပါးကိုပယ်ခြင်း၊ သတိကိုထင်စွာပြုခြင်း၊ ဘိုလ်ခုနှစ်ပါးကိုပွားစေခြင်းကိုပြတတ်သောဒေသနာကို ဟောတော်မူတတ်သော taṃ buddhaṃ ထိုမြတ်စွာဘုရားကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် name namāmi ရိုသေမြတ်နိုးလက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ မြတ်စွာဘုရားဟောပေါ်ညွှန်ကြားခဲ့သည့် မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ မရွတ်ဖတ်မပူဇော်မီမှာ မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ်၏ အမွန်ပါဠိဂါထာနိဿယများကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါဦးမယ်။ Laddhā botto tumhāsuṃ yaraṇanītaniddahe, evaṃ desesi gambhīraṃ bhagavā kuruvādinaṃ. Ekavīsatiṭṭhānesu arahattesu khepiyā, sokātupaddavagāthaṃ visuddhadiṭṭhamāvakaṃ, paṇḍukambaḷavesso va sattavaṇṇaṃ pakāsayaṃ. Saritādinulomena sarudā taṃ bhaṇāma he. Tattha no ဥစ္စာရှိသော botto ဥစ္စာရှင်သည် tumhāsuṃ ရွှေအတည်ပြီးသောသေတ္တာကို laddhā ရ၍၊ idha tumhāsuṃ သေ ဤရွှေအတည်ပြီးသောသေတ္တာ၌ yaraṇāni ရတနာခုနှစ်ပါးတို့ကို niddahe yathā ထည့်သွင်းသိုမီရသကဲ့သို့၊ evaṃ tathā ထိုအတူ၊ sādaraṇa ပေါသားသတိသော ဥစ္စာရှင်နှင့်တူသော bhagavā မြတ်စွာဘုရားသည် tumhāsuṃ saritā ရွှေအတည်ပြီးသောသေတ္တာနှင့်တူသော kuruvādinaṃ ကုရုတိုင်းသားလေးပါးသောပရိသတ်ကို laddhā ရတော်မူ၍၊ paṇḍukambaḷavesso ရိုးရဲရောင်ဆွေး တွေးတွေးနီမြန်းသော ကမ္ဘလကုန်သည်သည် vaṇṇaṃ ကမ္ဘလ၏ဖြစ်ရာဇာတိအစရှိသောဂုဏ်ကို pakāsaya မီးဝါပြသကဲ့သို့၊ sattavaṇṇaṃ sattānaṃ visuddhiyā စသောခုနှစ်ပါးသောဂုဏ်ကို pakāsayaṃ pakāsayaṃ တော်ပြတော်မူလျက်၊ ekavīsatiṭṭhānesu အာနာပါနပ္ပါစသော 21 ပါးသောအရာတို့၌ kammaṭṭhānaṃ ဘာဝနာကံ၏ဖြစ်ရာ အာနာပါနစသောကမ္မဋ္ဌာန်းကို arahatte အရဟတ္တဖို၌ sukhepiyā ကောင်းစွာထည့်သွင်း၍၊ sokātupaddavagātaṃ စိုးရိမ်ခြင်း၊ မြည်တမ်းခြင်း၊ ကိုယ်၏ဆင်းရဲခြင်း၊ စိတ်နှလုံးမသာယာခြင်းဟူသောလေးပါးသောဥပဒဝေါကိုပယ်ဖျောက်တတ်သော visuddhadiṭṭhamāvahaṃ ကိလေသာမှစင်ကြယ်ခြင်း၊ အရိယာမဂ်ကိုရခြင်း၊ နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုခြင်းဟူသော အကျိုးသုံးပါးကိုဆောင်တတ်သော gambhīraṃ ပါဠိ၏နက်နဲခြင်း၊ အနက်၏နက်နဲခြင်း၊ ဒေသနာ၏နက်နဲခြင်း၊ အသိဉာဏ်၏နက်နဲခြင်းဟူသောလေးပါးသောနက်နဲခြင်းတို့ဖြင့်နက်နဲသော yaraṇasaritaṃ ရတနာခုနှစ်ပါးနှင့်တူသော yaṃ satipaṭṭhānasuttaṃ အကြင် မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ်ဒေသနာတော်ကို nidānavasena ဝေနေယျတို့သံသရာ၌ သိုမီသည်၏အစွမ်းအားဖြင့် saritādinulomena တဏှာစရိတမန္တပုဂ္ဂိုလ်အားလျော်သော kāyānupassana သတိပဋ္ဌာန် တဏှာစရိတ တိက္ခာပုဂ္ဂိုလ်အား လျော်သော ဝေဒနာနုပဿနာသတိပဋ္ဌာန်၊ ဒိဋ္ဌစရိတမန္တပုဂ္ဂိုလ်အား လျော်သော စိတ္တာနုပဿနာသတိပဋ္ဌာန်၊ ဒိဋ္ဌစရိတတိက္ခာပုဂ္ဂိုလ်အား လျော်သော ဓမ္မာနုပဿနာသတိပဋ္ဌာန်၊ ဒိဋ္ဌိစရိတမန္တပုဂ္ဂိုလ်အား လျော်သော စိတ္တာနုပဿနာသတိပဋ္ဌာန်၊ ဒိဋ္ဌိစရိတတိက္ခာပုဂ္ဂိုလ်အား လျော်သော ဓမ္မာနုပဿနာသတိပဋ္ဌာန်၊ သုဘ သုခ နိစ္စ အတ္တဟူသော ဝိပလ္လ လေးပါး၊ ဩဃ လေးပါး၊ ယောဂ လေးပါး၊ အာသဝ လေးပါး၊ ကန္ထ လေးပါး၊ ဥပါဒံ လေးပါး၊ အဂတိ လေးပါးကို ပယ်ခြင်းအားလျော်စွာ စတုတ္ထ ကာယာနုပဿနာစသော လေးပါးသောအပြားဖြင့် ဒေသေတိ ဟောတော်မူပြီး၊ တံ သတိပဋ္ဌာနသုတ္တံ ထိုမဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ်ဒေသနာတော်ကို ဟေ၊ အိုအရှင်ကောင်းအရှင်မြတ်သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ မယံ ကျွန်ုပ်တို့သည် ပဏာမ ကောင်းစွာမသွေ ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်အံၤ။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kurusu viharati Kammasadhammanāma Kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānābhijaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānābhijaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānābhijaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānābhijaṃ. Uddeso niṭṭhito. Kāyānupassana ānāpānapabba. Katiṃsa pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā. So sato vā assāsati, sato vā passāsati, dīghaṃ vā assāsanto, dīghaṃ assāsamīti pajānāti, dīghaṃ vā passāsanto, dīghaṃ passāsamīti pajānāti, rassaṃ vā assāsanto, rassaṃ assāsamīti pajānāti, rassaṃ vā passāsanto, rassaṃ passāsamīti pajānāti. Sabbakāyaparisaṃvedī assasiṭṭhāmīti sikkhati. Sabbakāyaparisaṃvedī passasiṭṭhāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasiṭṭhāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasiṭṭhāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dakko bhaṇākāro vā bhaṇākārante vā sīvā dīghaṃ vā iñjanto dīghaṃ iñjāmīti pajānāti. Rassaṃ vā iñjanto rassaṃ iñjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assāsanto dīghaṃ assāsamīti pajānāti. Dīghaṃ vā passāsanto dīghaṃ passāsamīti pajānāti. Rassaṃ vā assāsanto rassaṃ assāsamīti pajānāti. Rassaṃ vā passāsanto rassaṃ passāsamīti pajānāti. Sabbakāyaparisaṃvedī assasiṭṭhāmīti sikkhati. Sabbakāyaparisaṃvedī passasiṭṭhāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasiṭṭhāmīti sikkhati. Patthabbayaṃ kāyasaṅkhātaṃ passa tiṭṭhāmīti sikkhati. Iti issataṃ vā kāyikānupassī viharati, bahiddhā vā kāyikārupassī viharati, issatabahiddhā vā kāyikārupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo vā, atthi kāyoti vā panassa sati pasuppaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśuddhimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ānāpānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā iriyāpathapabba. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu kissanto vā kissāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitohimīti pajānāti, nisinno vā nisinnohimīti pajānāti, sayāno vā sayānohimīti pajānāti. Yathā yathā vā panassa kāyo panihito hoti, tathā tathā naṃ pajānāti. Iti issataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, issatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati pasuppaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśuddhimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, iriyāpathapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā sampajānapabba. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti, ālokite vilokite sampajānakārī hoti, samiñjite pasārite sampajānakārī hoti, saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti, asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti, ussārapasāvakāme sampajānakārī hoti, gate ṭhite nisinne sute jāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti issataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, issatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati pasuppaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśuddhimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, sampajānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā paṭikūlamanasikārapabba. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamattakatasapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāru aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ sesaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muktantī. Seyyathāpi bhikkhave ubbhato mukhaputoli pūrā nānāvihitassa deyyassa seyyathīdaṃ sālīnaṃ vehīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya. Ime sālī ime vehī ime mukhā ime māsā ime tilā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamattakatasapariyantaṃ puraṃ nānappakārattha atusino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāru aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ sesaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti issaṃ kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Issatā bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissadimattāya anisinno ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Paṭikūlamanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanādhātu manasikārapabbaṃ. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāppaṇihitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave dakko gogātako vā gogātakaṇḍe vā sīvagavhiṃ vadhitvā cātumahārapade bhīraso vibhajitavā nisinno atha. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāppaṇihitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti issaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Issatā bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissadimattāya anisinno ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Dhātumanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Kāyānupassanā navadvitadhikapabbaṃ. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ dvatthikāya saṇṭhitaṃ ekahamattaṃ vā dvihamattaṃ vā tihamattaṃ vā uddhumatthakaṃ vā vinīlakaṃ vā vipuppakajātaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti issaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Issatā bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissadimattāya anisinno ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ dvatthikāya saṇṭhitaṃ kakehi vā khiccamānaṃ kuḷallehi vā khiccamānaṃ kiñcehi vā khiccamānaṃ kiṅkehi vā khiccamānaṃ sunakhehi vā khiccamānaṃ byaggehi vā khiccamānaṃ dīpehi vā khiccamānaṃ siṅgālehi vā khiccamānaṃ vividhehi vā bhāṇakajātehi khiccamānaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti issaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Issatā bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati pissuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ, bhikkhave, bhikkhu seyyathāpi passeyya, sarīraṃ dvatthikāya saṇṭhitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ samaṃsalohitaṃ nāḍisampannaṃ nāḍisampannaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti, iti ajjhattaṃ vā kāye byāhāra viharati. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati pissuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ, bhikkhave, bhikkhu seyyathāpi passeyya, sarīraṃ dvatthikāya saṇṭhitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ nīmaṃsalohitamakkhittaṃ nāḍisampannaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti, iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati pissuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ, bhikkhave, bhikkhu seyyathāpi passeyya, sarīraṃ dvatthikāya saṇṭhitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ appakatamaṃsalohitaṃ nāḍisampannaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti, iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati pissuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya pariśatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Iti ajjhattaṃ vā kāye byāhāra viharati. Puna ca aparaṃ, bhikkhave, bhikkhu seyyathāpi passeyya, sarīraṃ dvatthikāya saṇṭhitaṃ aṭṭhikāni appakatasampantāni disāvidisā vikkhittāni, aññena hathaṭṭhikaṃ, aññena pādaṭṭhikaṃ, aññena kubbikaṭṭhikaṃ, aññena jaṅghaṭṭhikaṃ, aññena ūruṭṭhikaṃ, aññena kuṭiṭṭhikaṃ, aññena phāsukkaṭṭhikaṃ, aññena piṭṭhiṭṭhikaṃ, aññena khandhaṭṭhikaṃ, aññena jivhāṭṭhikaṃ, aññena haṇukaṭṭhikaṃ, aññena dantaṭṭhikaṃ, aññena sīsakāḷahaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti, iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattaṃ bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo 250 satipesu patiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya. Sarīraṃ divhatthikāyasatthitaṃ aṭṭhikāni seṭṭhāni saṅkhāvaṇṇapaṭibhāgāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo 250 satipesu patiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya. Sarīraṃ divhatthikāyasatthitaṃ aṭṭhikāni puññakkhettāni theravasikāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye peyyaḷā viharati. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo 250 satipesu patiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya. Sarīraṃ divhatthikāyasatthitaṃ aṭṭhikāni pūtīni sunakkajātāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo 250 satipesu patiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Navadvivatthikapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Suttassa kāyānupassanā niṭṭhitā. Vedanānupassanā. Kaṭhañca pana bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno Nidamidaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, tamidaṃ vā adukkhamadukkhāṃ vedanaṃ vedayamāno, tamidaṃ adukkhamadukkhāṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti, nidamidaṃ vā adukkhamadukkhāṃ vedanaṃ vedayamāno, nidamidaṃ adukkhamadukkhāṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā vedanātu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanātu vedanānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā vedanātu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanātu viharati, vayadhammānupassī vā vedanātu viharati, samudayavayadhammānupassī vā vedanātu viharati. Atthi vedanā dvā panassā satipissu paṭiṭṭhā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchadimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanātu vedanānupassī viharati. Vedanānupassanā niṭṭhitā. Cittānupassanā. Katañca pana bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu tathāgaṃ cittaṃ, idha bhikkhave bhikkhu tathāgaṃ vā cittaṃ, tathāgaṃ cittanti pajānāti. Vitathāgaṃ vā cittaṃ, vitathāgaṃ cittanti pajānāti. Tadosaṃ vā cittaṃ, tadosaṃ cittanti pajānāti. Vitadosaṃ vā cittaṃ, vitadosaṃ cittanti pajānāti. Tamohaṃ vā cittaṃ, tamohaṃ cittanti pajānāti. Vitamohaṃ vā cittaṃ, vitamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ, saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ, vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ, mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ, amahaggataṃ cittanti pajānāti. Tauttaraṃ vā cittaṃ, tauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ, anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ, samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ, asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ, vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ, avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittaṃ dvā panassā satipissu paṭiṭṭhā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchadimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Cittānupassanā niṭṭhitā. Dhammānupassanā nīvaraṇapabba. Katañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Katañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu chandaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ, atthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ, natthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa kāmachandassa āyate anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ, atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ, natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa byāpādassa āyate anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ ṭhīnamiddhaṃ, Atthi me ijjhataṃ thīnamiddhanti pajānāti. Ātantaṃ vā ijjhataṃ thīnamiddhaṃ, natthi me ijjhataṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyate anuppādo hoti, tañca pajānāti. Tantaṃ vā ijjhataṃ uddhaccakukkuccaṃ, atthi me ijjhataṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Ātantaṃ vā ijjhataṃ uddhaccakukkuccaṃ, natthi me ijjhataṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyate anuppādo hoti, tañca pajānāti. Tantaṃ vā ijjhataṃ vicikicchaṃ, atthi me ijjhataṃ vicikicchāti pajānāti. Ātantaṃ vā ijjhataṃ vicikicchaṃ, natthi me ijjhataṃ vicikicchāti pajānāti. Yadā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnāya vicikicchāya āyate anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ijjhatavā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati. Ijjhatabahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu dhammā viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassā satipaccupatiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissādhimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Nīvaraṇapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanākhandhapabba. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Katañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya atthaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya atthaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamoti. Iti ijjhatavā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati. Ijjhatabahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassā satipaccupatiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissādhimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Khandhapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā āyatanappabba. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chassu ijjhatikabāhiresu āyatanesu. Katañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chassu ijjhatikabāhiresu āyatanesu. Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃ pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca taruppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti. Yadā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyate anuppādo hoti tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, saddañca pajānāti, yañca taruppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti. Yadā ca anuppannattha saṃyojanattha uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannattha saṃyojanattha pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnattha saṃyojanattha āyatinuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhañca pajānāti, yañca catubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannattha saṃyojanattha uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannattha saṃyojanattha pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnattha saṃyojanattha āyatinuppādo hoti, tañca pajānāti. Cevāñca pajānāti, rasañca pajānāti, yañca catubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannattha saṃyojanattha uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannattha saṃyojanattha pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnattha saṃyojanattha āyatinuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbañca pajānāti, yañca catubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannattha saṃyojanattha uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannattha saṃyojanattha pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnattha saṃyojanattha āyatinuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhammañca pajānāti, yañca catubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannattha saṃyojanattha uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannattha saṃyojanattha pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnattha saṃyojanattha āyatinuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammatthi vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissatimattāya anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, sāsu ajjhattikabāhiresu āyatanesu āyatanapabbāṃ. Niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanabojjhaṅgapabba. Puna ca paraṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Katañca pana, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu chandaṃ vā ajjhattaṃ satisampojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ satisampojjhaṅgoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ satisampojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ satisampojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa satisampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa satisampojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasampojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ dhammavicayasampojjhaṅgoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasampojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ dhammavicayasampojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa dhammavicayasampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa dhammavicayasampojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ vīriyasampojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ vīriyasampojjhaṅgoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ vīriyasampojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ vīriyasampojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa vīriyasampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa vīriyasampojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ pītisampojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ pītisampojjhaṅgoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ pītisampojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ pītisampojjhaṅgoti pajānāti. Jarāsānuppannassa paṭisampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Jarāsāuppannassa paṭisampojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ passati sampojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ passati sampojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ passati sampojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ passati sampojjhaṅgoti pajānāti. Jarāsānuppannassa passati sampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Jarāsāuppannassa passati sampojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ samādhisampojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ samādhisampojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ samādhisampojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ samādhisampojjhaṅgoti pajānāti. Jarāsānuppannassa samādhisampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Jarāsāuppannassa samādhisampojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsampojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ upekkhāsampojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsampojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ upekkhāsampojjhaṅgoti pajānāti. Jarāsānuppannassa upekkhāsampojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Jarāsāuppannassa upekkhāsampojjhaṅgassa bhāvanāya pāripūrī hoti, tañca pajānāti. Iti sampojjhaṅgaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya parissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Sattasu bojjhaṅgesu bojjhaṅgapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā tissapabba. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Catūsu ariyasaccesu. Katañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Dukkhasacca niṭṭhitā. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā, saṅkhittena pañcupādānakkhandhāpi dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ sami sattanikāye jāti sañjāti okkhanti parinibbanti khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ sami sattanikāye jarājīraṇaṭṭhakkhaniṭṭhaṃ pālitaṃ valiṭṭhacchakā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paṭipāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ, yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamā sattanikāyā jutijāvanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyākhandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyassu pacchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko, yo kho bhikkhave aññatra Ñātarena byādanena samaṇāgarattha, aññataraṃ ñātarena dukkhadhammena phuṭatha soko, dosanādositassaṃ, anto soko, anto parisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo? Yo kho bhikkhave aññataraṃ ñātarena byādanena samaṇāgarattha, aññataraṃ ñātarena dukkhadhammena phuṭatha ādevo paridevo, ādevanā paridevanā, ādevitatthaṃ paridevitathaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ? Yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ajjhattaṃ kāyasamphassajjaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ? Yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ ajjhattaṃ manosamphassajjaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso? Yo kho bhikkhave aññataraṃ ñātarena byādanena samaṇāgarattha, aññataraṃ ñātarena dukkhadhammena phuṭatha āyāso upāyāso, āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho? Idha yassa te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anaṭṭhakāmā ahitakāmā aphāsukāmā ayogakkhemākāmā, yā tehi satthiṃ saṅgati samāgamo sammodhānaṃ micchībhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho? Idha yassa te honti iṭṭhākantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakāmā hitakāmā phāsukāmā yogakkhemākāmā, mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā amissā vā ñātī sālohitā vā, yā tehi satthiṃ asaṅgati asamāgamo asammodhānaṃ amicchībhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Katamañca bhikkhave yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena viññuppādanakkhandhā? Viññuppādanakkhandhāpi seyyathīdaṃ: rūpūpādanakkhandho, vedanūpādanakkhandho, saññūpādanakkhandho, saṅkhārūpādanakkhandho, viññāṇūpadānakkhandhā, ime vussanti bhikkhave saṅkhittena pañcūpadānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Samudayadissa niṭṭhitaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panissā bhikkhave taṇhā kattha uppajjamānā uppajjati, kattha nivissamānā nivissati, yaṃ loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Kiñca loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ, cakkhuṃ loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Sotaṃ loke, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Rūpā loke, saddā loke, gandhā loke, rasā loke, phoṭṭhabbā loke, dhammā loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Cakkhusamphassaca vedanā loke, sotasamphassaca vedanā loke, ghānasamphassaca vedanā loke, jivhāsamphassaca vedanā loke, kāyasamphassaca vedanā loke, manosamphassaca vedanā loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjati, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Rūpasañcedanā loke, saddasañcedanā loke, gandhasañcedanā loke, rasasañcedanā loke, phoṭṭhabbasañcedanā loke, dhammasañcedanā loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke piyaṃ rūpaṃ sātarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati. Idañca vuccati bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Nirodhasacca niṭṭhitaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Tā kho panidaṃ bhikkhave taṇhā katthaṃ pahīyamānā pahīyati, katthaṃ nirujjhamānā nirujjhati? Yaṃ loke piyyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, cakkhuṃ loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke, ghānaṃ loke, jivhāṃ loke, kāyo loke, mano loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpā loke, saddā loke, gandhā loke, rasā loke, phoṭṭhabbā loke, dhammā loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassaccā vedanā loke, sotasamphassaccā vedanā loke, ghānasamphassaccā vedanā loke, jivhāsamphassaccā vedanā loke, kāyasamphassaccā vedanā loke, manosamphassaccā vedanā loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasañcedanā loke, saddasañcedanā loke, gandhasañcedanā loke, rasasañcedanā loke, phoṭṭhabbasañcedanā loke, dhammasañcedanā loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke piyarūpaṃ dātarūpaṃ, itthidaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Maggapacca niṭṭhitā. Katamañca bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminī dukkhanirodhagāminīyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisūnāya vācāya veramaṇī, pharusāya vācāya veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvācā. Katamo ca, bhikkhave, sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammākammanto. Katamo ca, bhikkhave, sammāājīvo? Idha, bhikkhave, ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāājīvo. Katamo ca, bhikkhave, sammāvāyāmo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya vippayobhāvāya vippamuḷāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvāyāmo. Katamo ca, bhikkhave, sammāsati? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhā domanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhā domanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhā domanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhā domanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsati. Katamā ca, bhikkhave, sammāsamādhi? Idha, bhikkhave, bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccaṃ pītisukhaṃ paramaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekotibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Tato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsamādhi. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā pāṇassa sati paccupaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchatimattāya anisinno ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Tissapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā niṭṭhitā. Ānisaṃsagāthā. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃbhāveyya satta vassāni tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭhe dhamme aññāsati vā upādisese anugāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, satta vassāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃbhāveyya cha vassāni peyyalabhañca vassāni vassāni cattāri vassāni tīṇi vassāni dve vassāni ekaṃ vassaṃ. Tiṭṭhatu, bhikkhave, ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci, bhikkhave, Ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya sattamattāni dasadvaiнаṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā. Diṭṭhiva dhamme aññāsati vā upadisese anukampitā. Tiṭṭhantu bhikkhave sattamattāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya cha māsāni peyyaḷā pañca māsāni cattāri māsāni tīṇi māsāni dve māsāni ekaṃ māsaṃ aḍḍhamāsaṃ. Tiṭṭhatu bhikkhave aḍḍhamāso. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya sattaahaṃ dasadvainaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā. Diṭṭhiva dhamme aññāsati vā upadisese anukampitāti. Nigamanagāthā. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭhaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa adhisiyāya. Nigamanagāthā. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭhaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Itihidaṃ vuttaṃ, idametaṃ paṭiccavuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tisamattānaṃ bhikkhusahassānaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Taduttānaṃ. Kāyānupassanā kāye, vedanāyānupassanā cittānupassanā citte, dhamme dhammānupassanā. Cattāro satipaṭṭhānā sambuddhena sudesitā. Ete bhikkhu bhāvayanto visuddhimādhigacchanti. Ānāpāniriyāpaṭhaṃ sampajānaṃ paṭikūlaṃ dhātusīvātikā nava suttassa kāyānupassanā. Uttānaṃ. Mattañcittaṃ samañciñca nimañcapakaraṃ tathā vikkhettāni ca cittāni puññakkhettāni pūtiṇi navasīvātike disvā bhikkhu tadupasaṃhare. Kākākuḷāḷāgicchehi kiṅkehi sunakkhehi vā byāggadīpasiṅgāḷehi vividhehi ca pāṇakā haṭṭhapādakubbhakaṭṭhiziṅgārūkaṭṭhibhāsukaṃ piṭṭhikhandhakīvāhaṇu-dantasīsakaṭāhakaṃ sukhaṃ dukkhaṃ tiriyaṃ vā sāmisaṃ vā nirāmisaṃ vedanā vedamāno so tadākāraṃ nuppasaye. Rāgaṃ dosaṃ mohaṃ khittaṃ maggatañca uttaraṃ samāhitaṃ vimuttanti cittaṃ nuppasaye yati. Nīvaraṇesu khandhesu āyatanesu bojjhaṅge satta bāhire dhamme nuppasaye bhikkhu. Santaṃ vāpi asantaṃ vā anuppannassa uppādo uppannassa pahānañca tassa yathimanuppādo. Cakkhurūpādi viññāṇaṃ phasso dissā ca vedanā saññā ca cetanā taṇhā vitakko ca vicārako piyarūpañca itthisaṃ uppajjati nirujjatīti. Sādhu, sādhu, sādhu.